إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг ЦӀоло Нурдин. Нурдин, марша воагӀа. Марша воагӀа. Дала беркате долда хьа хьавар. Амин. Аллах. Нурдин, лазараш даржар, лазара дарбахар цу хьакъехьа хетта хаттараш дар вай. Хьалхара дӀавужаш, из наха юкъе лазар даржара бахьанаш, жайнашка мишта йоах хьоахадаь дийша белгалдий вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Наха юкъе лазараш даржар, хьалха хинна доацаш дола лазараш даржар, эпидемеш яржар, цох лаьца Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, къаьстта цу лазарашта лаьца Пайхамаро хьоахадаьд из. Пайхамаро цхьан дийнахьа шоайга вӀаштӀехьа аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها. Наха юкъе бӀеха хӀамаш ара ма довргдац. Эли-кхелелар, къинош дар, доккхий къинош дар, зина дар, кхыдар, кхыдар, حتى يعلنوا بها, уж деш дола къинош цар кхы къайла ца кхахьаш баьлча. Уж гучахьаш къинош де баьлча, إلا فشا فيهم, царгахьа доаржаш мара, الطاعون, طاعون, طاعون яхар чума да-кх из, эрсий аьлча. Тайп-тайпара йолаш эпидемеш я-кх уж, والأوجاع, лазараш, тайп-тайпара долаш дола. التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا, хьалха дӀадаха долаш дола къамашкахьа, хьалха дӀаяха заманашкахьа хинна доацаш дола лазараш ара ма довргда царна юкъе, уж фу де баьлча, уж къинош де баьлча, уж Ӏаьса баьлча, царна юкъе из фахьишат, из бӀеха хӀама даьржачул тӀехьагӀа, из даржар сов, из кхы къайла ца ховш, из гучахьа уж леладе баьнначул тӀехьагӀа, царна юкъе Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, лазараш даржаргда. ТӀаккха цу хьадиса тоам беш да-кх Къуръан аят, Дала йоах Къуръан чу: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ТӀаккха Табарис, кхыболчар тафсир деш цу аятагахьа фу йоах? АллахӀа цу наьха хьал хувцалуш вац, дика хиннаш дола хьал во оагӀорахьа АллахӀа цар хувцалуш вац, уж могашал йолаш болаш хинна, ниӀмат долаш болаш хинна, паргӀатош баьха болаш бола нах, цар хьал хувцаргдац АллахӀа, цар шоай хьал хувцалца, мишта, мутӀахьа хиларца, Ӏаьса боларца. Эггара хьалха мутӀахьа хиннаб уж, тӀаккха Ӏаьса боларца, АллахӀа Ӏаьса боларца, къинош дарца, шукр ца дарца АллахӀа, АллахӀа хам ца барца, уж цар шоай хьал хийцачул тӀехьагӀа АллахӀа цар хьал хувц йоах. Из бахьан долаш, кхыдолча аятагахьа йоах: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم. АллахӀа шийца къама, адама денна долаш дола ниӀмат хувцалуш вацар, حتى يغيروا ما بأنفسهم, цар шоай хьал хувцалца, уж Ӏаьса болалца, уж АллахӀа духьал болалца. Цар АллахӀ раьза воацаш хӀамаш хьадарца, цар вӀаший зуламаш дар, вӀаший сийна тӀакхувдар, къинош дар, доккха къинош даржар. ТӀаккха кхыдолча аятагахьа йоах АллахӀа: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Оаш хьа мел деш долаш дола хӀама, шуга мел кхаьча долаш дола хӀама, бала, сагото, гӀайла, лазараш даржар, оаш хьадаь хӀама бахьан долаш да из, йоах Дала, шун кулгаш хьадаь хӀама бахьан долаш. ويعفو عن كثير. Дуккхача хӀаман АллахӀа гешт дергда шоана. Оаш мел даь долаш дола къиношка хьежжа Дала шоана бекхам баь баларе, укх лаьттан букъа тӀа АллахӀа цхьа дийна хӀама дутаргдац, йоах Дала. Цу тӀехьа доагӀа аят йоах: ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. Цар даь долаш дола къиношца АллахӀа уж дийца баларе, царна Ӏазап дайтача, лаьттан букъа тӀа са чу доагӀаш дола Дала хӀама дутаргдац. ХӀама дутаргдац. Цхьа бахьан къинош даржар, вай ма аллара, лазараш даржар, цхьа бахьан уж къинош даржар да. Уж къинош цар нах доккхал де безача, уж къайла ца кхахьабаьлча, наркотик йохкар хилда из, къаракъ лохкар хилда из, зина даржар хилда из, кхыдолаш дола къинош даржар хилда из, лазараш дар, бала боссар бахьан да из. Иштта, хӀана аьлча, тӀехьагӀа Ибн Къаййима йоах, Дала Къуръан чухьа, суннат чухьа бӀаь моттиг хьохайкха, الجزاء من جنس العمل, оаш хьадаь долаш дола хӀамага хьежжа Дала бекхам бергба шоана, Дала йоах Къуръан чу: جزاء وفاقا، أي وفق أعمالهم, цар хьаяь йолча Ӏамалашка хьежжа аз бекхам бергба царна. Дика яьре дика бергба, во яьре во бергба, уж балаш дайтар царна. Иштта бахьан да-кх Наха, ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر оал цунах, наха дикадар хьаде яхаш дола амар дитари, водар ма де яхаш дола нахьи дӀадаккхари. Вайна юкъера, аз хьалха хьоахадаьд, аз бехк баккхар дӀадоале вайна юкъера, харц волчунга вай харц ва хьо ца оале, хьарам деш, хӀама деш волчунга хьарам да Ӏа дер вай да ца оале, тӀаккха из лазараш даржара, балаш дара бахьанех бахьана да из. ХӀана аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакра кхы дувцар, Даьла раьза хилва цунна: «إن الناس إذا رأوا المنكر فلم يغيروه». Наха шоашта мункар долаш дола харц хӀама, ирча хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа, «فلم يغيروه», из дӀадаккхацар цар, из хувцацар цар. Цига чу амар дацар цар, بالمعروف, дикадар хьаде аьнна амар дацар цар, водар ма де аьнна нахьи дацар цар, бехк боаккхаш бацар уж. «أوشك أن يعمهم الله بعقابه». Царна массанена из Ӏазап дагарг ма да, дикачарна а, вочарна а. Из Дала бала боагӀачарна, дикачарна а, вочарна а массанена боагӀа из, цу юкъе дикадар хьаде, къоасталац из бала боагӀачарна. ТӀаккха Зайнапа йоах, Пайхамара сесаго, Пайхамара бала ба гарга ба вайна аьнначул тӀехьагӀа, цига чу: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Ай, вайна юкъе солихь нах болаш хӀалакхургда вай, йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Зайнапа. Солихьун яхаш малаш ба? Дика нах ба-кх уж. Дика нах ба уж, ламаз да цар, марха да цар, Ӏамал еш ба уж, бакъда муслихь нах бац уж. Муслихь яхар малув? ХӀама тоадеш вола саг ва, хӀама хувцаш вола саг ва, амар деш вола саг ва, дикадар хьаде, водар ма де, нахьи деш вола саг ва. Цига чу: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Вайна юкъе солихь нах болаш хӀалакхургда вай аьнна. Цига чу Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: «نعم، إذا كثر الخبث». ХӀалакхургда вай, йоах, деррига уж вайна юкъе бӀеха хӀама даьржача, бӀеха хӀама вайна юкъе дукха хилча. Из бахьан долаш, из къинош, из лазараш даржара бахьанех бахьана малагӀа да? Къинош даржари, уж дукха хилари, уж царна, уж дӀадаха аьнна амар деш саг ца хилари. Царна, алхьамдулиллахӀ, хӀанз маьждиге минбараш тӀара имамаша из дӀаяхаш болаш бола уж нах хилар, из أمر بالمعروف, نهي عن المنكر, из яхаш болаш бола нах бецаре, из Ӏазап массанена доагӀадар. Из бахьанца массанена тӀадаккха шийна харц хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из ший низ ма кхоачча дӀадаккха деза укхаза. «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шийна харц хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа, мункар долаш дола хӀама бӀаргадайча, шоай кулгашца хувцалуш. «فإن لم تستطع فبلسانه». Хьай кулгаца из хӀама хувца аьттув боацаш вале, хьай кхераш вале, массанена кулгаца хувца вӀаштӀехьа мишта доал, цхьайолча аз кулгаца хувца деза, шийца цу гӀулакха тӀаоттабаь болхлой ма бий, компетентный нах оал цунах, эрсий меттала аьлча, уж ба уж де дезар. «فإن لم تستطع», хьай кулгаца из хувца аьттув беце, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «فبلسانه». Хьай меттаца дӀаалалахь царга. Хьай меттаца из хувца аьттув беце, «فبقلبه», хьай дег чу цу хӀаман инкарло елахь. «وذلك أضعف الإيمان», из эггара кӀезигагӀа долаш дола иман да хьона. ТӀаккха Пайхамара массахана Ӏадат хиннад, صلى الله عليه وسلم, масал доал, нах дика кхетаргболаш масал доаладеш. Иштта Пайхамаро масал доаладаьд, صلى الله عليه وسلم, Даьла доазош духьаволаш вола саг вий, хьарам хӀама деш вола саг, Даьла доазош духьаволаш вола саг, цунга хӀама да ца оалаш вола саг. Ай, хӀама да дацар из, ай, мегаргдар из яхаш, цун бехк ца боаккхаш, цун насихьат ца деш, цун товр дувцаш вола сага Пайхамара из масал доаладаьд, кхы гӀордаьнна дола хьадис да кхы, из кхаж тесса, уж цу кема тӀа хьатӀабаьнначул тӀехьагӀа, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьабараш лакхе кхаьчаб кема тӀа, шоллагӀбараш кӀалхьа кхаьчаб. ТӀаккха уж кӀалхьа кхаьчараш цу лакхе хьалтӀаболар, йоах, хий хьаэца. Хий хьаэца. Уж хий хьаэца цу лакхе хьалтӀаболаш хиннад, цу лакхерчарна зе деш хиннад цар. Кхы укх лакхе хьатӀадоагӀа дац, укх лакхе болчарна зе ду вай, кӀалхьа хий вешта хьаэца долаш, цу кема Ӏург йоаккхий вай, аьннад цар. ТӀаккха ваха-ваха из цига чу цунна дика детта, вулон Ӏург даккха аьнна. ТӀаккха цар йоах цунга, цу кӀалхарча: «Фу де воалл хьо?» — йоах. «ما لك, фу де воалл хьо?» — аьннад. «قال تأذيتم بي ولا بد لي من الماء». Цу лакхе хьалтӀаболаш оаш шоана зе ду, сона хий деза, сайна кӀалхара хий доаккхаргдолаш, Ӏург яккха воалл со кема чу. «فإن أخذوا على يديه أنجوه ونجوا أنفسهم». Нагахьа санна цо из юхатохе, из Ӏург ца йоаккхийташ цу кема, шоай кӀалхара боахаргба цар, из сага кӀалхара воаккхаргва цар. «وإن تركوه», из цар вите, цу кема Ӏург яккха аьнна, «أهلكوه», из хӀалакваргва цар, «وأهلكوا أنفسهم», шоай хӀалакбаргба цар. Из Бухарес дийца хьадис да. Из масал цхьан доаладаьд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из къа деш воаллаш вола саг Ӏа вите нагахьа санна, из-м са бала бацар, из цо деш да-кх аьнна Ӏа из вите нагахьа санна, цунна хьехам ца беш, цунна насихьат ца деш, из хӀалакхургва, цунга да ца алара, хьо хӀалакхургва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца, из да-кх вай, цо эггара доккха долаш ши бахьан да: къинош даржари, лазар даржара бахьан малагӀа да, къинош даржари, уж къинош хьадеш бола наха хьехам беш, царна амар деш саг ца хилари, царна насихьат деш саг ца хилари. Из да-кх вай, соллахь, والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, хӀанз лазараш даржарца, хӀанз дукха йоацаш цхьаькха цхьа лазар да даржаш, я нах дукха кхайкхадеш, цу хӀаманца нах кӀезига хьайре болаш моттиг я-кх, лазар хьакхоачашде йоагӀа, зе хургда йоагӀа яхаш. ХӀанз цу лазар хазача тӀехьа, е лазар кхийттача тӀехьа, цу лазара халона сатохар мел болаш да, мел лакхача метте оттадаьд из хьоахаде вайна. Из вай хьоахадаь бахьанаш, общем, из лазараш гуш дола бахьан дар. ХӀаьта ер дуне мел латтачарна наха балаш хургда, наха лазараш хургда, нах Дала зувргба, Дала Къуръан чу йоах: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Цу наха моттийла шоаш иман диллад аьлча, а шоай бутаргба аьнна. Шоай зем ца беш, шоай зуц ца зувш, шоай бала ца бетташ. «ولقد فتنا الذين من قبلهم», царел хьалха дӀабахараш зийна йоах Дала. ХӀана ду из АллахӀа? «فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين». Цу иман дилла даь дешагахь шоай, шоай иман дилла даь дешагахь царех бакълувр мала ва, харцлувр мала Дала хьакъоастабе аьнна, Дала зем ба из беш. ТӀаккха кхыдолча аятагахь йоах АллахӀа سبحانه وتعالى: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». Аз зенне зувргба уж, йоах. Зенне зувргба уж, йоах, аз балаш ухтаргда цу наха, йоах Дала. Кхерам бохийтаргба аз царна, йоах. Моцал царна зувргба аз, йоах, кӀезига. Рузкъаш эшдолда аз, тахан базаре саг воал йоккха базаре. Тахан цхьан дийнахьа базара мах Ӏобаьлар, мах хьалбаьлар, ягар, хӀама хилар, рузкъа эшдалар царна Дала беш бола зем ба из. ХӀана аьлча, тӀаккха цу сага цу рузкъаца чӀоагӀа хоттавенна ва-кх из. Сага рузкъа лур эггара керта йолаш йола, Ӏалашо бусалба динах. ТӀаккха «وتحبون المال حبا جما», йоах Дала, из чӀоагӀа рузкъа дезаш да шо, йоах Дала, хӀаьта АллахӀа цхьа хӀамаца зув. «والأنفس والثمرات», иштта саг дӀакхалхарца, сага лазараш кхетарца, сомаш эшдаларца зувргда шо, йоах Дала. Но хӀаьта АллахӀа йоах: «وبشر الصابرين». Сабар дечарна, сатийгӀачарна кхаъ баккхалахь. Малаш ба уж сабар даьраш, сатийгӀараш? «الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Шоашка бала кхаьчача, шоашка хало еча, шоай рузкъа эшдолча, шоай нийсдера саг дӀакхалхача, шоай сага лазар кхийттачул тӀехьагӀа оалаш бараш ба уж: «Фу, إنا لله», тхо АллахӀа да. Тхо АллахӀа да, тха рузкъаш АллахӀа да, оаха хьалетта гӀишлонаш АллахӀа я, тха дезал АллахӀа ба, оаха мел леладар АллахӀа да. Царех цхьа хӀама АллахӀа дӀаийца дале, тхо раьза да-кх АллахӀа зӀе йолча кхела. «وإنا إليه راجعون», тхо АллахӀ волча юха дерзадолаш да, АллахӀа тхона диканца бекхам ба, тхо сабар даь АллахӀа духьал кхийттачул тӀехьагӀа. Вот уж оалаш бола нах ба хьона, йоах АллахӀа, сабар даь болаш бола нах. «أولئك عليهم صلوات من ربهم». Цу наха, йоах АллахӀа, «صلوات من ربهم», Даьлера салот хургда царна. Даьлера салот хургда аьнна фу аьнна да? «أي ثناء الله عليهم», АллахӀа хестабаргба уж нах малейкашкарга. Малаил аӀла, эггара лакха йола мотт малейкаш царна, АллахӀа, Даьла, ма дика лай вар-кх са из Ӏаьла яхаш. Ма дика сатийгӀар цо, ма дика лай ва-кх, со раьза ва-кх цунна яхаш, АллахӀа хестаргва из. ТӀаккха вай иштта хьакхелла ма дий, саг ше хеставар дезаш хьакхелла да вай. Укхаза дӀа саго хеставеш хинначул тӀехьагӀа хоза хет сага, тӀаккха сигаленаш, лаьттанаш кхелла волаш ва АллахӀ, ворхӀ сигален лакхе, эггара лакха йолаш мотт малейкашта хьалхашка хеставеш хинначул тӀехьагӀа мишта хургда саг, ма дика лай ва-кх са из яхаш. Хьанекъа да из АллахӀа сатийгӀа, сабар даь волаш вола сага? АллахӀа гешт дар хургда цунна, «ورحمة», АллахӀа къахетам хургба цунна. «وأولئك هم المهتدون», уж ба хьона, йоах АллахӀа, нийсбеннараш. Шоаш бала кхаьчачул тӀехьагӀа, хало еначул тӀехьагӀа сатийгӀа болаш бола нах. ТӀаккха цу лазара тӀехьа сатохар цхьаккха шеко яц, эггара деза долаш дола Ӏибадат да из. Сатохар, сабар дар, из эггара деза долаш дола Ӏибадат да. Из Дала цун къинош гешт дар бахьанех бахьан да из, Дала ялсмале чувахийта бахьанех бахьан да из, Дала ялсмале из даржах лакхваккха бахьанех бахьан да, шийга бала кхаьчачул тӀехьагӀа, шийга лазар деначул тӀехьагӀа сатохаш вола саг. «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن», йоах, «ولا أذى ولا غم». Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бусалба сагага кхоачаш дола хӀама, из лазар дале, из хало яле, из сагото яле, гӀайгӀа яле, бала бале, е саго даь цунна зе дале, «حتى الشوكة يشاكها», цунна дӀа къарсал даха кӀеззига из чухваь вале, из цунна хургда ма дац, из мел долаш дола хӀама, «إلا كفر الله بها من خطاياه», Дала из къинош ӀацӀенвеш мара. Иззал из цо сатийгӀа, сабар даьчул тӀехьагӀа да из. СатийгӀа, сабар даьчул тӀехьагӀа. ТӀаккха из сатохар мел деза да хьахайташ йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة لم يبلغها بعمله ابتلاه الله في جسده». Из фу аьннад, Дала сигаленаш, лаьттанаш хьакхеллалехьа, цу сага моттиг кийчъяьй-кх, эггара лакхе йолча моттиг кийчъяьй хьо сага, ялсмалера моттиг, даржах лакхваьккха. Бакъда цу моттиге дӀакхачац из, йоах, ший Ӏамалца. Ший укх дунен чу ший Ӏамалца цига дӀакхачац из, цига чу АллахӀа: «ابتلاه الله في جسده», ший дегӀагахьа Дала зем бейт цунна, лазар дайтарца, кхыдола хӀама дайтарца. «أو في ماله», ший рузкъагахьа Дала зем бейт цунна. «أو في ولده», ший дезалгахьа Дала зем бейт цунга, бала бейт цунга. «ثم صبره», Дала цул тӀехьагӀа товфикъ лу цунна цу хӀаман тӀа сабар де, حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له من الله تعالى. Дала шийна товр язъяь йолча мотте из дӀакхоачаве аьнна, цу мотте АллахӀа из, из балаш дайта, из балаш дайта, сатохо, сабар де товфикъ дале, Дала цу мотте кхоачавоалаш ва Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца из бала бер сагага, саг зувш хилар, вай массанена хов-кх хьалха дӀабаха пайхамарашта дукха балаш Дала байташ хиннаб, эггара чӀоагӀа Дала зийна болаш бола нах, балаш байташ болаш пайхамараш ба, цул тӀехьа ший иманага хьежжа зув ба аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. من يرد الله به خيرا يصب منه. Дала сага ший лаьнна цо дика де лайначул тӀехьа Дала зув из саг. Дала зув из цунна бала байтарца, сагото яйтарца, хало яйтарца, цо фу ду хьажа аьнна. Из Дала фу де, фу цунга долаш да хьикмат, из къино ӀоцӀенве, из даржа лакхваккха аьнна, из деррига маца хул цунна, цо сатийха сабар даьчул тӀехьа. ХӀана аьлча, из сабар яхар деза Ӏибадатунга хӀана хов вайна, АллахӀа из дукха Къуръан чу хьехадаьд из: «والله يحب الصابرين». АллахӀа сабар дераш дукха безаш ва АллахӀа. Сабар дераш дукха безаш ва. Из сабар дар яхар Дала хьаде аьнна дола хӀама, амар, цун парз чакхдаккха сабар деза, ламаз де сабар деза, марха кхаба сабар деза, хьажол де сабар деза. Дала ма де аьнна дола хӀама юхакхета, хьарам хӀама юхакхета сабар деза, Дала бейта болаш бола балашта, лазарашта сатоха сабар деза. Из кхоъ шийгахьа долаш вола саг, из сабар деш саг ва, из саг АллахӀа дукха веза. «والله يحب الصابرين». АллахӀа сабар де дукха безаш ва. Кхыдола аят кхы ю АллахӀа: «واصبروا», сабар делаш, «إن الله مع الصابرين». АллахӀ сабар дечарца ва шоана. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Шийгахьа сабар даь болаш бола наха хургболаш бола йоал я йоах, дагара яь йоацача йоал я шоана йоах Дала Къуръан чу. Иззал чӀоагӀа да сабар дар яхар. «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из бала боккха хиларга хьежжа, иштта цунна хулаш бола маьл а, йоал а боккха хул шоана йоах. «وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم». Дала из адам, къам дукха дезначул тӀехьа Дала зув из. Из саг зув, из къам зув, из зембарца, из бала байтарца, лазар дайтарца. «فمن رضي فله الرضا». Бакъда, алхьамдулиллахӀ, сона Дала дегӀа хиннад ер, ер сога кхаьча, алхьамдулиллахӀ, со раьза ва аьнна, раьза хинначоа АллахӀ раьза хилар хургва, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала из даржа лакхвоаккх. Бакъда, «ومن سخط فله السخط». Раьза воацаш хиннар, эгӀазвахар, сона хьанийсдалар, мича сона кхаьчар яхар, цу Даьла къайла раьза воацачоа, цунна АллахӀа эгӀазвахар хургда, Дала лорадолда цунах. والله أعلم. Из да-кх вай суал. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Тхьовра хьалха хаттарга хьоахадаьд укхаза, наха юкъе къинош, хӀамаш дазарца, лазараш совдоал аьнна, моттиг ма яр, тӀаккха Ӏазап бала бейт царга аьнна. Юкъера къоаставаь доацаш, массанена цхьатарра бейт из бала аьнна. Нах санна солихь саг хинна вале, Нурдин, зувш хургда-кх цхьан укх хаттарга хьоахадаьча беса. Зувш волаш. Ӏаламнаха шин даькъа ю, из бала беначул тӀехьа, из сабар даь вале, из сабар даь сатийха вале, цун хьакъехьа из Дала даржа лакхвоаккхаш да. Цун хьакъехьа ший нигатага хьежжа из Дала даржа лакхвоаккхаш да, цун къинош гештдеш да, из ялсмале чувахийта бахьан да из. Бакъда из сатувсаш веце, из цунна раьза веце, из цу Даьла къайла раьза веце, цун хьакъехьа из Ӏазап даа да вай укх дунен чу Дала цунна дайта долаш да. Иштта белгалдоаккх Ӏаламнаха. Даьла раьза хилва. Нурдин, хӀанз из бала, хало, лазар даьржача тӀехьа, цхьавола саг воаккх, дарба лаха деза, Даьлагара да ер, иштта цу хӀаман тӀехьа дӀалатта веза аьнна, сатохаш. Цхьаволчо оал, дарба лаха деза аьнна. ХӀанз из дарба лахар ца могаш волча саго молха малар, лораволча вахар, из хьоахаде вайна. Дарба де дезаш да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нах сутара баьб, дарба делаш аьнна. ТӀаккха цхьаккха шеко яц, дарба деш вар, лазар доссадаьр, дарба деш вар АллахӀ ва. «وإذا مرضت فهو يشفين», со ца могаш хиннача тӀехьа сона дарба деш вар АллахӀ ва. Из Къуръан аят да. ТӀаккха дарба дар, лораш болча хьавахар, молхаш малар, из деррига бахьан лацар да. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах: «إن الله عز وجل حيث خلق الداء خلق الدواء». Лазар кхелла волаш вола АллахӀо дарба кхеллад, «فتداووا», амар да из, «فتداووا», дарба делаш шоаш, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏаламнаха из дарба лахар цхьайолча мустахьаб хул из, цхьайолча мубахь хул из, цхьайолча важиб хул из, йоах. Хьо хӀалакхургволаш вале, хьо лергволаш вале, из дарба ца дечул тӀехьа хьо кӀалвусаргволаш вале, хьона Ӏибадат делаш долаш деце, цу метте важиб хул хьона из, йоах. ДӀахо мустахьаб долаш да из дарба дар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нах сутара баьб цар дарба дан долаш. ТӀаккха Усамат ибн Шарика йоах, Даьла раьза хилва цунна, аӀрабаш ма хиннабий, ма даим Пайхамарга хаттараш деш. «يا رسول الله», аьлар йоах цар, аӀрабаш, Ӏакъарбий ба-кх уж, бедуинаш оал царах, «ألا نتداوى», дарба де дезаш дий тхо, дарба де дезий тхо, тхоай ца могаш хилча. «قال نعم», аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дарба делаш, «يا عباد الله», хӀай Даьла лай, «تداووا», дарба делаш. فإن الله لم يدع داء إلا وضع له شفاء. Дала лазар Ӏомадилладац, цунна духьала дарба долаш мара. إلا داء واحدا, цхьа лазар мел доацар. قالوا يا رسول الله وما هو, фу лазар да из аьннад, الهرم, къавалар да аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхыдолча хьадисага валар да аьнна доагӀа. ТӀаккха, ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. Бухарес сахьихь долаш доагӀаш хьадис да-кх из, Дала лазар ма доссадаьдац, цунна духьала дарба долаш мара. ТӀаккха кхыдолча хьадисага: إن الله لم ينزل داء أو لم يخلق داء إلا أنزل أو خلق له دواء. Дала лазар ма доссадаьдац, е лазар хьа ма кхелладац, цунна духьала дарба долаш мара. علمه من علمه, шийна хайначунна хайнад из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, وجهله من جهله, шийна хайна доацачоа хайнадац из. Бакъда цига денз хьа Дала хьа мел кхелла долаш дола лазар шийна духьала дарба долаш да, из вайна укх хьадиса чу хьахайт. Бакъда хӀанз хьагучадаьнна доацаш, хайна доацаш, кхы тахка дезаш долаш дола лазараш да уж. ХӀанз из, Нурдин. Валар мел доацачох, والله أعلم. Да, хӀанз из, Нурдин, дарба лохача хана цхьа мох хӀу-кх, нажасто хӀама я, масала, хьакхе, цо хьакха теха аьнна хул цхьа мохача аптеке йохкаш. ХӀанз цу мо мохаца дарба де йиш йий, дарба хулий цох аьнна. Хаттар дар-кх вайга. Хьарам хӀама, нажаса я йолаш йола молхашта основе царца дарба де бокъо яц, царца дарба дар хьарам да, из основа я цунгахь йолаш яр. فتداووا ولا تداووا بحرام, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дарба делаш, шоашта дарба лахалаш, бакъда хьарам хӀамаца шоашта дарба ма лахалаш, дарба ма делаш, из Муслима дийца сахьихь долаш дола хьадис да. إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم, йоах кхыдолча хьадисага. Дала шоана дарба даь дац ше хьарам даь долаш долча хӀамангахь. Из основа я. Цига денз хьа имам Нававес, кхыболчар ма аллара тара, цар йоах: إنما يجوز التداوي بالنجاسة, цу нажас долаш долча хӀамаца дарба де мегаргда, إذا لم يجد طاهرا يقوم مقامها, цун когаметта кхы молхеца аналог еце. Лоацца аьлча да-кх вай, вай хьежархой дукха иштта кегба боацаш. Нагахь санна тешаме волаш вола лоро хьааьнначул тӀехьагӀа, ер мара кхы молх яц, ер менначул тӀехьагӀа мара кхы дарба хургдолаш дац, цо аьнначул тӀехьагӀа тӀаккха мара из молх бокъо яц. А ер молх, бакъда укхун аналог хьаьналча хӀамах хьаяь аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха ер малар, нажас долар малар хьарам хул, из хьаьнала хӀамах хьаяьр молх, из мел езаш ва из, лоацца аьлча из да-кх вай цох. والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, вай программа чакхйоалаш, лоацца, хьалха оалаш дар, хӀанз наха юкъе из лелаш да из къамаьл. Дарба хургдоаца лазар да ер аьле, масала, цхьа волчо оал. ТӀаккха из мо къамаьл хьахезача тӀехьа, хӀанз кӀезига Ӏилманга, хӀаманга нах кӀоарга ма бий, Ӏа хьоахадераш дукха хьадисаш, Даьла Элчано аьнна, عليه الصلاة والسلام. Цар цхьа хьадис да-кх: لكل داء دواء, аьнна, дена долаш да. ХӀара лазара дарба да аьнна. Цу хьадиса духьале хул из къамаьл, ала йиш йолаш дий из? Из цу наха из алар-м шоайна ца хара, цар фу яхар да, лазар долаш дацар, неизлечимый да е болезнь цар из алар, кхы корадаь дац цунна дарба маӀан. Из нигат долаш оалаш хила деза цар из. ХӀанз сона хетац из Пайхамара хьадиса духьал баьнна из аргда аьнна. Цига денз Пайхамара хьадиса духьал цар из баьнна оале-м цар хьал чӀоагӀа во да, иштта болх ба из, из алар хьарам да ала йиш йоацаш да из. Цига денз цар из ловш дар цар из алар. Неизлечимый аьнна оал, аьнна, эрсий аьлча, неизлечимый лазар да ер цар из алар, кхы лазар, кхы дарба корадаь дац укхунна аьнна цар из алар, хӀана аьлча Пайхамара ма йоах, صلى الله عليه وسلم, шийна хайначоа хайнад из, хайна доацачоа хайна дац из. Из иштта алар хӀама дац, хӀаьта АллахӀа кара да деррига, уж дерригаш бахьанаш мара дац. Лораш болча хьавахар бахьан да, молхашта вахар бахьан да, из бахьан лацар дукха Ӏаламнаха оал-кх, цхьа къаӀида да-кх вайна: الأخذ بالأسباب واجب والاعتماد عليها شرك. Из бахьан лацар важиб да, цу бахьанах хьо тешар, цу бахьанах Ӏа болх тӀабалар, из Даьла новкъост хилар да аьнна оалаш да-кх. Вай бахьан хьалоац, вай бахьан лаца дезаш да, бахьан оттаде дезаш да, бакъда дарба деш вар АллахӀ ва. وإذا مرضت فهو يشفين. Со цамогаш хинначул тӀехьагӀа сона дарба деш вар АллахӀ ва. ТӀаккха лор волча ваха вале, дӀахо шийна Къуръан тӀа, суннат тӀа йоахаш йола цо рукъя дешар, азкараш ешар, Суратуль-Фатихьа дешар, из дарбан долга сацадакх цар шеко йоацаш. Кхыйола азкараш ешар, дуӀа дар шийна АллахӀагара, шийна дуӀа дийча волча шийна дарба долаш. Цу бахьанаш лаца дезаш ва-кх саг. Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал, баркал мо хьавара, уж хаттараш иштта хоза тхона белгалдаьр, АллахӀ раьза хилва, Дала маьрша лелва. АллахӀ раьза хилва шоана. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀарах. Шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.